Good afternoon, country people dem. We glad for join wuna for this side for Equinoxe Tori House. Number 4 day for inside the week. Strong number for this afternoon, sabi say Mancho Bibixy case for inside court for Yaoundé, na sotey for number 8 day for number 5 moon we go sabi the kind kasingo wey dem go give am for Mancho Bibixy. This one na after wey court e be look inside the case again yesterday. So so for tori for this afternoon, 14-year-old boy e don sleep straight na for that side so for Kribi, after wey dem meet up die body for the boy for inside water. Na so too we go so so talk palava sick, palava for skin, malaria. Wuna sabi wetin wey e dey cause am? Palava dirty environment, palava dirty corner place. This afternoon we go take wuna turn turn for inside Douala for tell wuna say even as wey people dem be make march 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 for Douala here for say make people dem clean, keep their place dem clean, dirty e never so so finish for inside Douala. So dem no go fit for kick malaria comot am for inside Cameroon. Newspaper dem sef sef dem get their own tori wey dem go join talk for we this afternoon. Big Pa talk e dey tell we say wetin? Say if stone e big na how, man wey e get hammer e must to so so chakara the stone. If stone e big na how, man wey e get hammer e must to chakara the stone. Na Igna from Mboko send we Big Pa talk this afternoon. Good afternoon, country people dem. We dey glad again for meet up wuna for this side for continue for knack tori as wey e dey pass for country. Chapter 1 for tori, we go take wuna enter for that side so for Government Bilingual High School, Mbouda Rural. Na for that side wey e dey so trouble e be pass. Na for sika wetin? Sika money wey pikin dey pay, then dem no get class wey dem be get for get am for sika the money. Make we take wuna go for that side so for Government Bilingual High School, Mbouda Rural. Na for that side wey this palava e pass, wey school pikin dem dey pay 8,000 for say make dem teach dem computer, teach dem wetin, even palava for catch up class. Sotey now dem never teach the pikin dem. Na for sika why wey this pikin dem dem be comot for outside, country people dem, make serious march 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 for comot for outside. We fit go for Mbouda for talk this palava. Sabi say principal e deny say no be na yi do am. Na so too even PTA man e deny too say no be na yi do am. But wetin e happen? Oga big man for Mbouda sef sef e be come for come talk that palava. Na then we fit go for Mbouda for talk palava this pikin dem wey e dey so dem comot, na school pikin dem for Government Bilingual Primary School, country people dem. Na for that side wey this palava e pass for Mbouda, country people dem. Pikin dem dem comot, dem talk say if dem no pay dem back their money, give dem back the money, dem no go enter back for class. And most of the pikin dem na school pikin dem wey e dey so dem dey prepare for exam, dem dey prepare for school exam, public exam, wey e dey so dem be don pay 8,000, and inside that 8,000 dem be get for teach dem computer and dem be get for catch up with other book work wey dem no be don finish do am, wey na teacher dem, dem be get for pay dem. Na for sika that one wey the pikin dem dem comot for outside, dem talk say dem no go fit turn back for class wey dem never pay dem their money. Na so too the pikin dem turn talk say even palava for water, wey even dem sef sef dem be don promise dem say dem get for be give dem water for that school, sotey now dem never even see one eye water for inside the borehole wey dem be don promise dem. Dem dey so so drink na wowo water wey e comot for inside well. All that complaint dem plus palava wey dem never pay dem their money, na water that, na place that dem don promise dem say water go be, but sotey now dem no get water. Dem dey so so struggle for drink their own water na for some wowo place, some borehole wey e dey so dem never even fix am. Na place that dem dey carry water for drink am, country people dem, inside that well, na for there wey dem dey carry water. So all the one dem so na e vex the pikin dem for inside this palava so, country people dem. So as wey wuna sabi this school pikin dem, big man for Mbouda, e sef sef e be come meet up that school pikin dem for talk for dem say 3,000 dem go take am for palava their school thing, but dem go see as wey solution e go last come for that side. Make we take wuna go for place wey dem dey call am say Kribi, na for inside water. We go enter for dey, country people dem, inside water proper proper. Dem don meet up some die body for inside water for that side so for Kribi, country people dem. Na there we fit enter for inside this palava for Kribi too, for talk this palava. Sabi say for that side for Kribi, as we dey talk, inside Kribi, water, water, water. As wey water e don dey go up now so, na so too plenty die dem dey comot. Na one canoe that wey people dem dey waka inside, but that canoe e carry na die boy, na some 14-year-old boy wey dem go find yi inside water wey e don already die. No man e no sabi as wey the boy e take enter for water or as wey e dey, but plenty people dem dey talk say as wey water now so e don high, na so too plenty people dem dey ever die so for that side for Kribi. E be dey na big big cry die for that side so after wey dem meet up this small boy, 14-year-old boy, wey dem go comot e die body for inside water. This one e dey come na time wey another die body too, dem be don first see am, e never over tey for that side. So all people dem now so, dem dey talk say make all man e look out. You wey you no sabi for swim, make you no enter water for seka say water now so e don go for up, wey if you no sabi for swim, the water e go swallow you. Dem only see your die body na after. That one na if dem see am. But sabi say all man wey no sabi for swim, e no even get for go for corner water for that side so for Kribi. We talk now palava people dem wey dey make country for be wetin wey e dey. We dey talk palava for Um Nyobè, country people dem. We sabi Um Nyobè fine fine. This roundabout na for dey wey dem wan put e aboki, aboki for Um Nyobè. E go tanap for the place, na place for Bonapriso and Commando. Na for dey sef sef wey dem don put Avenue Um Nyobè, na for dey wey this e aboki e go tanap. And work for put aboki for Um Nyobè, e don already start. And na for seka this man wey wuna dey see am so, big big agbada wey dem dey call am say Essama. Sabi say sef sef e don come put John Ngu Foncha e own aboki for corner here, dem move am. Na so too e go move this other woman e own wey dem be don come put am for there. So after wey e don dey fight, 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 last last, work e don dey start now so for that side wey dem call am say Carrefour Bonapriso and Commando. E mean say na roundabout for Commando, and dem talk say wetin? Na governor delegate sef sef, city council, na yi sef sef e don put hand for say make this aboki from Um Nyobè e tanap for that roundabout, as wey dem call am, roundabout for people dem dey comot for Bonapriso and one dem wey dem dey go for that side so for Commando so, country people dem. Palava for Mancho BBC, we go turn back for talk am. Palava yesterday, court e no last finish, country people dem. Court e no last finish on top Mancho BBC case. Dem only put the case again say dem go meet up with BBC Mancho na for number 8 day for number 5 moon 2018. Yesterday for court, even as wey court e talk say Mancho BBC dey innocent for some other thing dem, like say dem talk say e no ever chakara property wey na country own, e no ever stay wey e no be get identity card, e no ever kill any man, all that kind of small small thing dem. So court e talk say Mancho BBC hand e clean, but dem talk say Mancho BBC hand e no clean for palava wetin? Terrorism. Yes, for palava terrorism, dem say Mancho BBC hand e no clean, and for palava too say e wan show say e get power for before gomna people dem. All that one dem so, na im dem talk say Mancho BBC hand e no clean. So even as wey dem no give casting time, dem don talk say wetin? Dem go meet up with yi again for number 8 day for inside number 5 moon. Na that time dem go give yi own casting. Sabi say plenty other people dem dey wey dem be judge dem too yesterday, but all man e be dey wait for hear wetin wey dey pass for Mancho BBC own. Sabi say since wey dem start for judge Mancho BBC, other people dem don already finish give dem casting go, but sotey now Mancho BBC own, dem dey only turn, turn, turn. But sabi say the parliament don talk say if dem give 15 years, then e mean say people dem sorry for seka say e dey wait say na 50 years for ngata. All that one dem so, e dey talk say sabi say e dey work na for seka say e go be na the future Mandela for inside Cameroon. Say even Mandela be enter for inside ngata before people dem come understand say e dey so true true palava e be dey for South Africa. So if e sef sef fit remain for inside ngata for 50 years, then people dem understand say trouble e dey, e go glad plenty. So number 8 day for inside number 5 moon, we go sabi the casting go wey dem go give am for Mancho BBC for inside this chapter for Northwest and Southwest. We dey talk palava we sick, palava body for skin, Douala e never clean. Na Douala this for Cameroon. Water dirty, bottle, plastic full up. And we dey talk palava for wetin? Kick malaria for comot for outside country when we corner house dem no clean. So we sef sef we say make we turn turn for inside Douala here. We dey talk say KO malaria, KO malaria, KO malaria. We go dey KO malaria wey place e dirty? No way. Na all the kind of dirty dem so wey e dey bring malaria for people their skin. Mosquito e go pass, e make one one one, e bite you, pwa, e give you malaria. But every time when malaria time don reach, we go waka for road, we go talk say, oh, we wan comot malaria for country. We no fit comot malaria wey we so so get the kind of dirty water dem wey mosquito dem fit go tanap for dey, then turn back enter for your house. Even mosquito bed net sef sef wey dem dey give am, some correct mosquito dem dey wey dem don get mind. Dem dey burst that bed net, enter for inside, chop you fine, for tell you say e dey so dem be big brother dem for mosquito. So we talk say the palava for malaria and place dem wey dey dirty, e no fit ever waka. After wey dem be make waka for fight malaria, some one man e be talk for HTC e microphone. Make we hear yi talk. We wan come march for against paludism. No, fine, very well. We march 10 kilometers. We comot Poste Central Bonanjo. We pass through Catholic University, Ancien Dalib, Douche, Bopi, Carrefour Agip, Trois Morts, Feu Rouge, Rond-Point. We pass through Hôtel de Ndé, then we come comot back for Bonanjo. Very important because when you see even the thing, dem say make dem be ready for win malaria, meaning that no be na one man go fight, na all we, na group fight. That means na the main point that for the march, so that all the citizens for Douala say make wuna join people dem for santé, so that we fight against the Yes, na one of the people dem that wey be dey for waka for talk say dem wan fight malaria for comot for country. We no fit fight malaria when place e so so dirty. One of the things dem wey be catch our eye for that waka for malaria na for talk say wuna governor for inside Littoral, Oga Samuel Dieudonné Ivaha Diboua, person wey e talk say that padi man e no be don go for school for learn mutumbu, that man e make mistake. Governor e dey dance fine, all thing e dey do am fine. Make we see am. Governor for inside Douala here sef sef, e dey for all side for say e dey follow support say make this palava for malaria e finish. We go finish tori this afternoon na for talk palava for wetin? Palava for new bishop for Batouri wey we don sabi the man e name just now. The new bishop for Batouri, Papa for Roma, Pope Francis, e be give appoint yesterday, and we be go for yi house. Na new bishop that for Batouri Diocese. E name na Marie Marcellin Ndap Nyem. Na e go go shidon now like a bishop for that side so for Batouri Diocese. Before dem be wan make e appoint like bishop for that side so for Batouri, e sef sef e be dey na principal for some Catholic college for inside Douala here. So just now, e go comot for that chair like a principal, e go go now like bishop for that side so for Batouri Diocese. Sabi say that place e be don shidon wey bishop no be dey dey. So na for seka why that wey glad e be dey plenty inside e family for talk say wetin, make Father Marie Marcellin Ndap Nyem e continue for do better work as wey Papa for Roma sef sef e don see am. So Batouri peoples, na wuna new bishop that wey Papa for Roma e don give appoint. Na so we see country for this half time. Sabi say country e dey waka, and as wey country dey waka, na so too we sef sef we dey for back. Newspaper dem too dem get their own tori for talk for we. Make we enter for inside the Info wey e get 1,000 people dem sef wey dem dey subscribe for inside the newspaper. Strong number for inside the Info wey e dey for dey na say wetin? Palava for Senate, SDF people dem, dem want am say make Nfor Mbi Imukete dem move yi for game. This one na for seka wetin? According to the info, e dey talk for we say SDF people dem, dem dey vex for seka say Nfor Mbi Imukete e get two chair dem wey e dey occupy. One like senator and another one board chair for some company inside country. So for the info, you go read tori wey e concern palava wetin? Bolloré, wey dem dey tell we say Bolloré, yi too dem don put yi for mbangata for seka magu-magu wey e dey do am for inside Africa. Atangana Kuna sef sef, according to wetin wey the info e talk, e don give back 1.7 billion francs wey e thief am time wey e be dey for inside gomna. All this tori dem so, plus even tori wey concern Fecafoot and die wey e touch we own country sef sef, wey Henri Michel e die. The info wey na 1,000 people dem sef sef dem dey subscribe for inside, e get all the tori dem plus other one for tell am for we. We enter now so for The Guardian Post wey e dey for outside today, country people dem. The Guardian Post wey dey for outside, e tell we say wetin? Say people dem wey dey dey with gun dey attack Kumba and Andek. For that side so for Kumba, government school for Kusala, dem kill discipline master, according to The Guardian Post. Then for that side for GHS for Andek, dem talk say dem wound principal for that school. So for inside The Guardian Post, you go read tori wey e concern Nigeria and Cameroon, wey dem don dey make kombi kombi, dem dey strong their kombi dem for palava for security. This one na for fight bad belle people dem, whether na for Nigeria or for inside Cameroon. So for inside the info, you go read tori for palava for Northwest and Southwest. Dem say Musonge, a commission wey dem call am say Bilingualism Commission, e dey for Buea side dey, na for do wetin? For meet up with the population, for ask dem wetin dem want am, so that solution for this chapter for Northwest and Southwest e fit last come. Inside The Post wey e dey for outside this same time, country people dem, The Post e tell we say wetin? Palava for Northwest, Southwest, Bilingualism Commission e dey for that side so for Buea, and this one na for say wetin? Make population sef sef e meet up with Musonge and e country people dem for Bilingualism Commission for talk wetin wey dem really want am for inside country. The Post e tell we too say for seka wetin? For seka palava for wetin? For seka Mancho BBC own palava too. Dem tell we as wey Mancho BBC palava e case, dem don put am now na for number 8 day for inside this very month so we dey talk. SDF sef sef, according to wetin wey The Post e dey tell we, dem go dey show their own man wey go dey drag rope with Nkunkuma for vote for get new president for number 30 day for this month. Inside The Post too, you go read some tori wey concern Tambet Tiku, wey e dey talk say wetin? Say court e no get no right for talk say wetin? Say UB e no be get right for comot fake doki dem wey Oga Ekema Patrick, wey na mayor for that side so for Buea, e be get am. So all the tori dem plus other one dem, e dey for inside The Post wey e dey for outside. Even The Post e dey announce as wey Mark Bareta yi mami too, dem don catch am. Don other one dem too dey dey dey, na for now for read as wey the country e dey waka. So, country people dem, na so we see tori for this afternoon. Sabi say tori e go continue for come for Equinoxe Tori House for 4 o'clock. Two bilingual people dem go come back for here. We get English, French. For 6 o'clock, Queen Elisa na Babila go be dey. For 8 o'clock, we get Nadine Nyambu wey go dey talk for Emmanuel Macron Country Talk. For Ambassador sef sef, e go turn back for some time. Make wuna hold am tight. Make wuna no forget rendez-vous for Stade 52. Bye bye. Good afternoon, country people dem. We glad for join wuna for this side for Equinoxe Tori House. Number 4 day for inside the week. Strong number for this afternoon. Sabi say Mancho BBC case for inside court for Yaoundé, na sotey for number 8 day for number 5 moon we go sabi the kind kasingo wey dem go give am for Mancho BBC. This one na after wey court e be look inside the case again yesterday. So so for tori for this afternoon, 14-year-old boy e don sleep straight na for that side so for Kribi, after wey dem meet up die body for the boy for inside water. Na so too we go so so talk palava sick, palava for skin, malaria. Wuna sabi wetin wey e dey cause am? Palava dirty environment, palava dirty corner place. This afternoon, we go take wuna turn turn for inside Douala for tell wuna say even as wey people dem be make march, march, march for Douala here, for say make people dem clean, keep their place dem clean, dirty e never so so finish for inside Douala. So dem no go fit for kick malaria comot am for inside Cameroon. Newspaper dem sef sef, dem get their own tori wey dem go join talk for we this afternoon. Big Pa talk, e dey tell we say wetin? Say if stone e big na how, man wey e get hammer, e must to so so chakara the stone. If stone e big na how, man wey e get hammer, e must to chakara the stone. Na Igna from Mboko send we Big Pa talk this afternoon. Good afternoon, country people dem. We dey glad again for meet up wuna for this side for continue for knack tori as wey e dey pass for country. Chapter 1 for tori, we go take wuna enter for that side so for Government Bilingual High School, Mbouda Rural. Na for that side wey e dey so trouble e be pass. Na for sika wetin? Sika money wey pikin dey pay, then dem no get class wey dem be get for get am for sika the money. Make we take wuna go for that side so for Government Bilingual High School, Mbouda Rural. Na for that side wey this palava e pass, wey school pikin dem dey pay 8,000 for say make dem teach dem computer, teach dem wetin, even palava for catch up class. Sotey now, dem never teach the pikin dem. Na for sika why wey this pikin dem, dem be comot for outside, country people dem, make serious march, march, march for comot for outside. We fit go for Mbouda for talk this palava. Sabi say principal e deny say no be na yi do am. Na so too even PTA man e deny too say no be na yi do am. But wetin e happen? Oga big man for Mbouda sef sef, e be come for come talk that palava. Na there we fit go for Mbouda for talk palava this pikin dem wey e dey so dey comot, na school pikin dem for Government Bilingual Primary School, country people dem. Na for that side wey this palava e pass for Mbouda, country people dem. Pikin dem dey comot, dey talk say if dem no pay dem back their money, give dem back the money, dem no go enter back for class. And most of the pikin dem na school pikin dem wey e dey so dem dey prepare for exam, dem dey prepare for school exam, public exam, wey e dey so dem be don pay 8,000, and inside that 8,000, dem be get for teach dem computer and dem be get for catch up with other book work wey dem no be don finish do am, wey na teacher dem, dem be get for pay dem. Na for sika that one wey the pikin dem dey comot for outside, dem talk say dem no go fit turn back for class wey dem never pay dem their money. Na so too the pikin dem turn talk say even palava for water, wey even dem sef sef dem be don promise dem say dem get for be give dem water for that school. Sotey now, dem never even see one eye water for inside the borehole wey dem be don promise dem. Dem dey so so drink na wowo water wey e comot for inside well. All that complaint dem plus palava wey dem never pay dem their money, na water that, na place that dem don promise dem say water go be, but sotey now dem no get water. Dem dey so so struggle for drink their own water na for some wowo place, some borehole wey e dey so dem never even fix am. Na place that dem dey carry water for drink am, country people dem, inside that well, na for there wey dem dey carry water. So all the one dem so, na e vex the pikin dem for inside this palava so, country people dem. So as wey wuna sabi, this school pikin dem, big man for Mbouda, e sef sef e be come meet up that school pikin dem for so number 8 day for inside number 5 moon, we go sabi the kasingo wey dem go give am for Mancho BBC for inside this chapter for Northwest and Southwest. We dey talk palava we sick, palava body for skin. Douala e never clean. Na Douala this for Cameroon. Water dirty, bottle, plastic full up. And we dey talk palava for wetin? Kick malaria for comot for outside country when we corner house dem no clean. So we sef sef we say make we turn turn for inside Douala here. We dey talk say KO malaria, KO malaria, KO malaria. We go dey KO malaria wey place e dirty? No way. Na all the kind of dirty dem so wey e dey bring malaria for people their skin. Mosquito, e go pass, e make one, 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 e bite you, pwa, e give you malaria. But every time when malaria time don reach, we go waka for road, We go talk say, oh, we wan comot malaria for country. We no fit comot malaria wey we so so get the kind of dirty water dem wey mosquito dem fit go tanap for dey, then turn back enter for your house. Even mosquito bed net sef sef wey dem dey give am, some correct mosquito dem dey wey dem don get mind. Dem dey box that bed net, enter for inside, chop you fine, for tell you say e dey so, dem be big brother dem for mosquito. So we talk say the palava for malaria and place dem wey dey dirty, e no fit ever waka. After wey dem be make waka for fight malaria, some one man e be talk for HTC yi microphone. Make we hear yi talk. We wan come march for against paludism. No, fine, very well. We march 10 kilometers. We comot Poste Central Bonanjo. We pass through Catholic University, Ancien Dalib, Douche, Bopi, Carrefour Agip, Trois Morts, Feu Rouge, Rond-Point. We pass through Hotel de Ndé, then we come comot back for Bonanjo. Very important because when you see even the theme, dem say make dem be ready for win malaria, meaning that no be na one man fight, na all we, na group fight. That means na the main point that for the march, so that all the citizens for Douala say make we join people dem for santé, so that we fight against the Yes, na one of the people dem that wey be dey talk for dem say 3,000 dem go take am for palava their school thing, but dem go see as wey solution e go last come for that side. Make we take wuna go for place wey dem dey call am say Kribi, na for inside water. We go enter for dey, country people dem, inside water proper proper. Dem don meet up some die body for inside water for that side so for Kribi, country people dem. Na there we fit enter for inside this palava for Kribi too, for talk this palava. Sabi say for that side for Kribi, as we dey talk, inside Kribi, water, water, water. As wey water e don dey go up now so, na so too plenty die dem dey comot. Na one canoe that wey people dem dey waka inside, but that canoe e carry na die boy, na some 14-year-old boy wey dem go find yi inside water wey e don already die. No man e no sabi as wey the boy e take enter for water or as wey e dey, but plenty people dem dey talk say as wey water now so e don high, na so too plenty people dem dey ever die so for that side for Kribi. E be dey na big big cry die for that side so, after wey dem meet up this small boy, 14-year-old boy, wey dem go comot e die body for inside water. This one e dey come na time wey another die body too, dem be don first see am, e never over tey for that side. So all people dem now so, dem dey talk say make all man e look out. You wey you no sabi for swim, make you no enter water, for seka say water now so e don go for up, wey if you no sabi for swim, the water e go swallow you. Dem only see your die body na after. That one na if dem see am. But sabi say all man wey no sabi for swim, e no even get for go for corner water for that side so for Kribi. We talk now palava people dem wey dey make country for be wetin wey e dey. We dey talk palava for Um Nyobè, country people dem. We sabi Um Nyobè fine fine. This roundabout na for dey wey dem wan put e aboki, aboki for Um Nyobè. E go tanap for the place, na place for Bonapriso and Commando. Na for dey sef sef wey dem don put Avenue Um Nyobè, na for dey wey this e aboki e go tanap. And work for put aboki for Um Nyobè, e don already start. And na for seka this man wey wuna dey see am so, big big agbada wey dem dey call am say Essama. Sabi say sef sef e don come put John Ngu Foncha e own aboki for corner here, dem move am. Na so too e go move this other woman e own wey dem be don come put am for there. So after wey e don dey fight, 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 last last, work e don dey start now so for that side wey dem call am say Carrefour Bonapriso and Commando. E mean say na roundabout for Commando, and dem talk say wetin, na governor delegate sef sef, city council, na yi sef sef e don put hand for say make this aboki from Um Nyobè e tanap for that roundabout, as wey dem call am, roundabout for people dem dey comot for Bonapriso and one dem wey dem dey go for that side so for Commando so, country people dem. Palava for Mancho BBC, we go turn back for talk am. Palava yesterday, court e no last finish, country people dem. Court e no last finish on top Mancho BBC case. Dem only put the case again say dem go meet up with BBC Mancho na for number 8 day for number 5 moon, 2018. Yesterday for court, even as wey court e talk say Mancho BBC dey innocent for some other thing dem, like say dem talk say e no ever chakara property wey na country own, e no ever stay wey e no be get identity card, e no ever kill any man, all that kind of small small thing dem. So court e talk say Mancho BBC hand e clean, but dem talk say Mancho BBC hand e no clean for palava wetin? Terrorism. Yes, for palava terrorism, dem say Mancho BBC hand e no clean. And for palava too say e wan show say e get power for before ngomna people dem, all that one dem. So na im dem talk say Mancho BBC hand e no clean. So even as wey dem no give Kasingo time, dem don talk say wetin? Dem go meet up with yi again for number 8 day for inside number 5 moon. Na that time dem go give yi own Kasingo. Sabi say plenty other people dem dey wey dem be judge dem too yesterday, but all man e be dey wait for hear wetin wey dey pass for Mancho BBC own. Sabi say since wey dem start for judge Mancho BBC, other people dem don already finish give dem Kasingo, but sotey now Mancho BBC own, dem dey only turn, turn, turn. But sabi say the parliament don talk say if dem give 15 years, then e mean say people dem sorry for seka say e dey wait say na 50 years for ngata. All that one dem so e dey talk say sabi say e dey work na for seka say e go be na the future Mandela for inside Cameroon. Say even Mandela be enter for inside ngata before people dem come understand say e dey so true true. Palava e be dey for South Africa. So if e sef sef fit remain for inside ngata for 50 years, then people dem understand say trouble e dey. E go glad plenty. So